Odisha to joto sai manani kok. Open market se khula bazar. Chini o amchai o jaga o jotoni salaina kukmani. Obono je chini bukung bara rok special khe Tiprasa rok. Okra rok no bo, bachari rok to pori tongnai rok bo. Bwrwi rok wngthung, chala rok wngthung, bolongo thangwi bo mui nai twi phaio. Jara YTF ni leader rok tongnai. Mui nai twi phaio. Bo kisa phaile khe hamnai. Ike watwi ni jora go mui phalani jaga kwrwi. Watwi phaikhe phirogwi ma thango mui kwthwng rok. Phalani. Nosto wng thango, hamya wng thango. Onek somoy o mui kwthwng bo bag khai talamani pore khe mui nosto wng thango ba dam kom bai. Waisa chukti rok ma kwlango. Boni je manthai tongmani, obono maniya. Chwng bujinani nangnai. Bwswk kosto. Bolongo thangwi mui nai twi phidi. Obo haino chwng tabok je kaisini ma saka. Koti koti ni nwng market stall, je kono dukan stall, building tangdi. Chini borok obo bai laboban wngya hwnkhe bongni use wngya hwnkhe kono lab kwrwi. Building simi kuchuk kuchuk naising mungsa tangwi lab kwrwi. Omo hai chikon wngwi mano project. Chikon himphungo bono chini borok bai effective, chini borokno bai nangmani. Hwnkhe mo haino tabok jorago dam kom bai phali ma kwlango, jorago watwi o hinkhe yakarwi ma kwlango. Omo hai je kosto, bo lam kinaro mui kwthwng phalogo. Gari thangpaio, borok lai sogo, omo hai hadili rok mui hamya wng thango, onek jorago mui baksaijago, ba gari rok thangbai khe, bike rok thangbai khe belai risk tongo. Omo hai kaisa shed tangwi rwkhai bo watwi bo phalmanai, satung bo phalmanai, maising bo phalmanai, basar bo phalmanai nangmani. Jora chwng nukgo chini borok rokno je mui kwthwng bwswk kosto khe twiwi phai, ulo hinkhe tamo wng je dama dami khaio, bargaining khaio. Boni je legitimate je manthai je boni mullo bazaro. Obono ang sana muchungo je, bo je himano seno roi paidi, obo se mai kaham wngnai. Bo kaisa producer himano chwng bongno producer. Bo bolongni collect khai twi phio ba nogo bo mui khaio. Production. Boni je production, obono se chwng chai tongo. Bo tini jodi omo hai khe naitugwi bolongni twi phai khe chwng jeswk nwng crorepati wngdi. Kono lab kwrwi nwng mui se mangla painani, boro thai painai. Mui kwthwng no boro thai painai. Nwng sar gwnang bazaro bwswk chanai. Nogo nwng bwswk mui khainai. Kwbangma borokno jora kwrwi. Omo hai. Hinkhe bongni oro chwng tini je fresh mui kwthwng mano. Bongni oro jokhon chwng painai, dama dami khaino, bo bwswk sa, aswkno. Onek jorao ang request khaini muchungo, je jaga bo 40 taka sao, 40 rupees, hinkhe nwng rang jodi change khlai thaka, 50 taka rwi khlai thani boni kisa le upokar wngnai, 10 taka to nini bagwi nangya. Onek jorago 100 taka nwng rwkha, change kwrwi, nwng 40, 40, 40 kaini mui paikha, 80 rupees, aro nwng 20 rupees no back khai mannai. Hinkhe jodi manya hinkhe nwng ar kotha mui, tai alada mui, mil khaila di ba bono rwi kwlai thangdi, boni bo kaisa jaga nangnai. 10 taka rang to nini bai to aswk nangya, jara paisa mane rang gwnang rok. Obono ang request khaina muchungo. Omo hai khe jodi se uansuk khai, chini borok rokni upokar wngnai, chini borok rok je chukya tongnai rok, kaisa kaisa jaga boni samung nangnai, boni bai bo kaham. Om bo jaga thai kisa. Pakhi Tripura Para, Pancharaton Village Committee, o jaga chwng tini open market shop khuluk rwkha. Oro sudu o elakani simi ongla amchaini. O je gana gini tongnai, Sorma tongo, Ranil Pukur tongo, je o village committee rokni bo, bo phai oro mui phalpai mano. O bai bazar to lama haksa. Auto reserve khai thangnai ba auto kai thangnai, gari bai thangnai. Mui kwthwng nwng bwswk phalnai ba. Thang phai dini 100 taka wngnai. Ba thang 50 taka, phai 50 taka. O bahai jodi nini nangnai thaka auto reserve khai khe, nini je mui phaloi, nwng bwswk rang mannai. Kaya wngwi thangnai. O jaga o chwng je tangwi rwkha, bok tabok, orono bo permanent khe bo phal manai. Omo haino bhobishoto chwng aro bo chwng tangwi rwnai. Taibo chwng future o tangwi rwnai demand ni mote, demand nai.